Nah, di sini ada keterangan-keterangan sikringnya ya. Tapi kalau untuk yang klakson itu ada di tutupnya ya. Ini tutupnya seperti ini. Nah, ini di pojok ALTS horn. Ini kalau di sini berarti yang ini ya. Ini nomor 2 berarti ya. Ini yang klakson ya. Nomor 2 dari samping kiri. Oke, mungkin seperti itu aja ya. Udah jelas ya.